Hello friends song hai Joto na ni YouTube channel nai donai rono pela sakang khabai kubai lam sogong ge sonoro bai tumbai kha khayu Joto no kaham krong no tongbai na hanai engke tini video sanamani karon kha si thangnai basini ka khatungrai sak hamyangai Joto lukurong Chubachuk sanka engke chung jeman chak chung video rok share khaleka tei chubu chuba laika engke saba mane list of khaimali ado engke boni bank account roi ja Google Pay rong engke ba list rok khai bumu rok saklai rok amung hapana list rok mane bank wasi jeng rang dalai ma ba bumu nukjagli ya boni bu Google Pay kring ke ba engke hain ba Google Pay tong angke ba jeng select khaibai soba rang daka soba subaka bumu saklai roi ma kamung Google Pay kring bagai bumu saklai malia engke by baby zomatano pela sakang nono ang Hambai maya fro by baby zomatano bo ang bono video share khaimani bagai bo bini YouTube channel ro video share khaika engke haini bagai paiplaya Hambai maya fro by no by baby zomatano engke te khoroksa bukuk chini kaisa YouTube channel bo blogger no shibani zomatia hi kaisa YouTube channel tongo tak ati ta shibani bono bahai no boni YouTube channel ni through hoite o video no share khaimani bagai ati no Belai no paiflaya Hambai maya faro norok asuk cost khainai video no editing khainai norok share khaimani bagai no paiflaya Hambai maya faro engke jeng hake no next time ro bo problem na ke jeng Joto no kisa chubalai je manchak jeng bo gurei no jeng bo tangtui chanai borok no jeng lag ni mania malik ya kuru ni malik ya ke je manchak khoksa deng khokni deng tobo jeng chubalai kha tei lukurok je nugui chubawai tongnai rok borok no bo paiplaya Hambai maya faro norok chubamani bagai haipona ang thasingo call khainai nikha engke botabok treatment khaijaknai hanai hospital o engke kaisa sengui naikha nini account no rang rok de hapka check da khainai kha hi sengmani no borok biji ni bagai hospital o Belai biji haini bagai check rok khaimaya ko hisabu engke khana rok opana check khainai hisabta engke borok no sahaka rang rok de hap Chubachuk rok mai tong kisa sahoma ke thik nai hi ang saola phun khaibai ge borok bijini bagai somai gurei haini bagai norok bai kisasa kok sani khaimani engke norok je YouTube channel nai donai rok norok Joto no support khaidi tak by baby zomaitani channel no bo Joto support khaidi engke ati shibani zomatia blog bono bo support khaidi engke ano bo support khaidi norok ni hamjamung mangke jeng kusugo kawi thangai jeng tebo sini Tiprasa no help khaimanai ke next time ro Joto hake no thamja khainai kha baksa khainai kha kaham khainai jeng chubalai no asuk bai thaya kho jodi sinangla ke jeng Joto no chubanai kebo no jeng khagya ge jodi sinorok je lukunai donai rok ni problem para rogo amate hai bemar ni problem gurei ni nukhung rogo amte problem rok na ke norok ani WhatsApp number na de ang screen roi nai WhatsApp number engke phone khai dara mane monai fan sini ang bahai he eng tongla ha kisa suba paigra ding ke sengbo je manchak seng suba nai engke tak by baby jomai tiani bo mane kaisa ang bono video share khai bo boni YouTube channel o damani o video no kisa sa mangpli nonglai engke norok nai tongdi kete ati shibani blog bo hain bo video daka engke bono bo nai di norok bon pares yang hain hai kok salai pinai bono sobabani bangai ang nirono Joto no koyo apne thaniwo bono khok sade ma sade khok ni de khok thade 100 টাকা de 200 টাকা de 50 টাকা de je masak je seng suba masak bono suba laisanai bo doctor thangoi chikitsa khaijang musugo naijagan musugo ge suk jaya ba kisa suba mung saja ge bobo
Gesungbo khoksa masa phanu Chubalai ma khe Belai saya deba. Nge friends ang norok video no nugui makana borok share khaimani video. Hani bagai joto next time robo problem lang ke joto thanjaga sung Chubalai nei khoroksa ni Chubalai kang ke jibon le hangoi thangnai thinang kaham kwrwngai kaham khe tongoi manai ke tini ni video asung nungsinai asuk kok bang salia ke teman ke ani basuk jora krika hapane ati sibani channel no bang description no link ri nai te by baby jomaita ni channel no description no ri nai ke norok joto no chubadi norok chuba yang ke bahai ke chung kujo kai tamai ba norok chuba khang ke kujo kanai te sini Tiprasa je hamya ang tonai rugi sugi rong tonai rong no chung problem solve khai mano je tini ni video asano next video ro hai na hai kaham kreng ke malai pinai joto no Hambai te khulumkha.